happen when you ramp with Gulfman Silk Boss. One chargy badness you're brawling. Yeah man, viral video wid Silk Boss a get box up. Yeah, anyway, Joshy dem must a laugh outta dis right now. Brawling, man dem deal wid Silk Boss bilious. John Mastar, dawg get some hard box. But mi hear seh, yo, is a dawg name him call up inna him song, yuh see mi? But Silk Boss, yuh nuh know better, man. Yuh nuh know seh, yo, yuh cyaan call up him man dem name like dat. Yuh see mi? Joshy over deh a do di laugh. I can bet a him dig up da video yah.